Tahukah kamu, suara dinosaurus yang kamu tonton selama ini ternyata bukan suara aslinya. Suara tersebut adalah rekaan dari para ilmuwan dan rekaan dari para filmmaker, karena suara tidak bisa difosilkan. Contohnya pada film Jurassic Park, suara T-Rex itu merupakan gabungan dari beberapa suara binatang, yaitu pernapasan paus, suara buaya frekuensi rendah, sedikit efek suara singa frekuensi rendah, dan suara pekikan anak gajah. Dan beginilah hasil akhirnya. Boy, do I hate being right all the time.